Pirthe kangtang, oi pirthe kangtang, oi sum kangtang, oi suai kangtang, oi men kangtang, oi mun kangtang, oi sum kroikre, oi suai kroikre, oi chithe bongme, oi chithe rime, sareng nang achithe, saru nang achithe, phume nang achithe, phulok nang achithe, sokmili sokajok, mo chiki, mo chimuk chithe bongme. Pirthe kim ta jakong, mindar kim ta jakong, nihang koi phak jakong, nihang koi phak jakong, chiklo tu dak adak, arni tu dak adak, pini honghari arat pasel, dak pasel, phalai, dak aruna. Arso na bokok, arso bunga, arso ring, arso ring, arso. Pini na polo na pega lo, chelu, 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 thaba, pini so kata, kata, na Karbi Honghari atum along pen. Pini la Honghari arat. Pasel dak pasel phan nangji. Sorsa morsa demo demo. Chikrin ni chak kebe kusi. Ati ane sek dak sek pini nangji. Dak ang namo. Itum keklem aling dam aling ta tikuk tenang lang tikuk longle. Nang nang raguno nang kop duno. Ha songsar bangsar pen nang pathe nang nang raguno mina nang raguno. Itum keklem he kita menang ye phan. Dak ang. Phu pachang ponjiji, manteng akehai Jensing Ronghang, President Karbi Honghari Amei, lasi alangliphan puhui papen karcho ponji aphansi choningrilo. Lasi chorolo, lasi labangso To, lasi non alhi pachuni ajai mek si dengthuphitpo. Lasi non ilitum along alhi sarpo aman pen nangpen nangchetongdun, pini labangso Honghari armu chingrum ameipi along ilitum alhi sarpo aman pen nangchetongdun, Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan sitame karcho ponji aphansi choningrilo. Adunthu alhi pachini ponthuji, ilitum along aman pen nangchetongdun Karbi Recho akehai Longsing Ronghang, man tangte alangliphansi karcho ponji aphansi choningrilo. Adunthu alhi pachini ponji bupra, Sir Amarsing Tisso, MP, Parliamentary Constituency, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, alangliphansi karcho ponji aphansi choningrilo. Adunthu dothulang, ilitum along alhi sarpo nangchetongdun,